Tres gigantes de la comida rápida casual están en crisis. Sweetgreen ha caído menos 78%, Chipotle menos 33% y Cava menos 52%. Estos restaurantes casuales rápidos tienen mejor calidad que McDonald's y son más rápidos que un restaurante tradicional. No son baratos. Sweetgreen cobra entre 15 y 17 dólares por una ensalada. Chipotle entre 12 y 15 dólares por burrito. Y Cava entre 10 y 14 dólares por un bowl. El tráfico en tienda está cayendo duro. Chipotle menos 4% en ventas en la misma cantidad de tiendas. Sweetgreen menos 7% y Cava menos 2.1% esta semana. Menos gente está yendo a estos restaurantes. 20% de sus clientes son jóvenes entre 18 y 24 años. Son profesionales jóvenes urbanos. Uno de los problemas es que volvieron los pagos de préstamos estudiantiles. Si tienes que pagar 400 dólares al mes, no vas a gastar 15 dólares en un almuerzo. Segundo problema, los costos laborales subieron 88% en los restaurantes. Todos los gráficos están cayendo juntos. Las acciones reflejan la realidad. Es matemática simple. Sígueme para más análisis.